Badlok terona rong isiara thurpak pen towar kache selam. APHLC Korganthi CC Mate Central Committee tum sik shadura puthak cherok to mai la pen kang dang mai kang ni. BJP mass joining amay along APHLC Congress asong pen don thom kebra hinya tum BJP along kachapa ogdon. Karbing nung life berta ke lang ara don aphan seta menilihin pen kardom pajiriglo kardom pini berta ang ton pen arjuik tha. Kedamtang aru ni phai troxier ni nijang karbing long chinthong constituency ke parlo badlok terona rong along rong isi thurpak pen methang arong atowar kache selam. Barla vechenga pora hudlote kecharli amu maratum penchenglo kisukyun e hud se kechelanga hemalong an kache pona phanta penangana kisung che tong nanglo lason pen mathasi rong isi thur pak pen bangso towar cheselamlo la bangso towar kaselam pona longka do kabi rong isiara do an setami chetong pet pen si selam ponlo Badlok terona rong arat aprang pen setami kisung ke photek tiklo lasin non pen ke karbiang long ke thek ding atum setami nangrapon vek nangji pusi chuning ripon rinti la pen local MSc avajit crop han setami black topping atobar kali setami mesen pen kachelat mate chelat michit atobar mesen pen nang selam pipon vek nangji pusi badlok terona rong arat pen kachuning ri padopon nang tum la kesuk yo ne hola soda ko son sinul tum ke pon ni tum ke kangdoi sa ponang ko poke hospital ke dakal ma bidet lo ke mati di ni tum hospital ke do ke bosang su la an penaglo la sini tum ke jada an sa ponang ko ke ni kangdoi kangdai pen abahar pen sami ni tum ke pon lo la non sami la karbiang long kacari bom doktor tuliram rong hang pen chenglok kadu ko bedak tin thong local NEC la pen president la du ko be phansa chuni ri lo la so towar lek tu ping kali pu sami meteling an bake nang rapason te pasi ni tum hen pen chuni ri dun lo pe ai nilik tu marong pen gari ga chong kai pu ta haning ka chuneng lo chuneng ta no chua chik lo pani sigidam ta chik lo he la ta nilik tu marong se gari ga chong koi lo nilik tu marong gari ta gari lo asik asik sa ong sini liap panamata delivery ke sope nang bahar pon bang lo nasi non ke siksa ong pemala bang aprang ke job karali lo nasi non cubunai dun bom lo nasi arle ke tum non MDC sara la da bijit kru phanta chuning ridun bom la ha ta bang ta ke tong hek thelo ne pilo ne chin ne la ha nasi non prang ke nang lang ponte kwa jar lo jo Ulugun chipan hemari rong par karbiang long live Lakha Kripli Korganthi constituency ke parlo dongka chingthu pathua klamalong APHLC Korganthi constituency committee tumche pathir piponsi 6 schedule phuthak cherok togamai lapen kangdangamai padopon bangsolong pregjam rachari asong pen hemtun pharo isira isiatum APHLC asong along chepa ogdon Kedamtang aru ni phai troxier ni APHLC Korganthi constituency committee tumche patir piponsi dongka chingthu pathua klamalong 6 schedule alama puthak cherok toga maila pen kangdanga mai padupon APHLC Korganthi central committee mai phu gonga kiling pen kachari pon bangso mai along babu rong pia hin pensi aluhi kapachinia por enpon Labangso amay along BJP ASDC lapen Congress rachari asong along ke duatum methang rachari asong penchi OC APHLC asong along don pharu isi susea hemtunatum kachepa ogdunatum aphan APHLC tiripia maya phu je ai kathar lapen arisang kho tumahin pen dengponlo Bangso amay along aluhi sarpo man pen APHLC tiripia maya phu je ai kathar kachetong dunalong kongchon bang sarkiri rongphar dunmai phu Rajesh Tiso lamjai sarpo angtong ingti pachethang chunbang kursing timong baithалangso LA amai phu Bikram Hanse Hauraghat LA amai phu Suren Kramsa kongchunbang Ruby Singh Ronghang Women Wing samai Phirita Kramsapi Rishika Milik Piatum Pendanglo Pinangan APHLC asong japo songja piatum chetong dun Anparta Kei longri kacharai kom nangji pulote APHLC asong long henlupu ninga chethe thip ke ongdung aralatum chetong dun Karbiang long east west to get highway ki non ke tek long ke lapen NC hit sabang
nilitum dam bom lo motivata en bom lo hala dakta la isi hadake kache bhong do bokedi group niang bong la e group dom bangen itum long lapi dakta Sida ka senet per kini bangke ton paru se arab kini dak arang che paham phang dum lo jakong bidun lo la sini tu ma song hin tes tame minga klong pen si ni tum chudeng pon lo la si lang pambar dam lo tang te dam tang MSc election lo tame dak kupini paru thro ko se abut pen si dak ni tum kuni chot lo la si la soteng lang lo ku tang de kupini paru ko thom se chot me li tum pangrum te ku tang de kor kan si hom si long ke hai tang si bi ko te Dok Moka pen sem singing ti Karbing long live. Kilik nang leji dok doga pora hut ong dong arara tum ihin che sai rup ason nang man lilo. Sonsi Center Sikari Ingtiarong along BJP mass joining program kedeng pon along ong dong EPHL silapen Congress asong ke kroyara tum amit hang asong pen che OC BJP aphan ho or kipidon. Kedamtang aru ni phai troxy arni ani kangsam por phai plira chiti mapor malong phuloni constituency ke parlo Sikari Ingtiarong along BJP kangdang amai paman pon. Bangso amai along aluhi aman pen kachetong dun MLA Dorsing Ronghang EM Kangbura Kiling EM Amar Singh Tiso na pen pinnang anatum chetong dun. BJP pahanan. BJP pahanan. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Vande. Mayalong don thom kebra hiniara ratum amit hanga party aphan ningka che the kawi pena jo EPHL silapen Congress aswang pen che OC BJP along jingbedun. Lapen Mayalong lam ka chathan pon ke non ke wangjilang arni sitami BJP atum si hailipo athe kona aswa tum an ke BJP along si dolap lo kapre ka party atum ke nang hai un elo lasinang tum sitame BJP along do thip non lapen development ason an choklem do nang pusi Mayalong lam the jairin ti along the Ramtang MC election PHLC along Congress Kandon Hop Asando dan Gawang the PHLC long situ jalan itu ini abangke ang tumatalo ke PHLC tu setame asontin alam kethan ponta kethan ate pen akam laso theklong le ajoni si ini ala tu PHLC akan cerusi hal tu BJP kemban semua parti pasti mesti di pansi orang tu ini parti yang lagi don pangkat lagi ni so don si dah ini nangar sini Lapen EPHL sia tum nang ke than thap alam ke khoi dun rinon athe kopi lo hala tum ke klem the lasin non tam BJP si highway poputa Mayalong EM Kangbura Kiling pen ning Japon SPSLC tu mangge nampak coba bombo nampak cong thui bombo asom tinda athe na tunta builo athe MLA punon MP punon ingo aso tum si tiket longji भूत के जब के कार्बियांगलों आरा तुमसे जोगी हाला तुम आगे कार्बिया भूत पे ना कपड़े का भूत नंगे कुछ तुम के निंगे दो सिनांगे भूत बांखाई का भूत जोगबेग जी मती लासी बांखाई लो भूत नोहक का जोगजे लो तुमके लामीरा तू पुदुम फूलों से जोगो फूलोनी पेंदिरचना रोंपी कार्बियांगलों लाइव Bokajan rong sopiang kang sukhanjana longkedo Assamese akhaya tom chingrum si anengkan wang ason thak thaksi peneng anengkan le thota ingdeng ingkoira ke thoma phong sukhanjan PHE IB adungalong basanta bihu utsav ke talon mesen pensi pachun pon loposi birta longpon Birta kelong dona tengke kedamtang aruni phai trok pen trok siar ni an nini aparman labangso bihu utsav paman ponlo Kechengar ni ada por phai ke ba por pen basanta bihu utsav tirika ma maipu ambeswar chetia pen kachapem phu pona Mayalong lama ingthur ponlo adun thu chunbang dipokna pen rap chunbang kuldip gogoi atum pensi kalita atuma phan kachikimo asai deng ponlo adun thu dahi sira pitha hai hui chabaksi bihu utsav amen pen anso chorap sarlo lasophi voti kapachadai gamusa kachepate bihu him kelan kachepate hai hui pen chenglo aki bila penake thiatu bihu ke kan kachepate sitami padoponlo
Lapenan parta Sarupathar Borpathar Golaghat Tinsukia Tejpur Hai Hui Malom Penta Thekser Bihu ke kana teranga tuma phanta chopha ponsi chepati ponlo Ni hydroxyar ni ada por phaikri sia por malompen bihu committee atum ason kachingbai lapen committee setame chepami pon phruilo la sopi ani kang sampor phai pho porpen bihu ke kan kachepati dona tuma phan isi nong e ke pajir pona mai setame paman ponlo Ambeswar Chetia pensi mai chepahem phupon pen aluhi sar puaman pen kachetong dun deputy speaker Dr. Numal Momin MEC Madhuria Dhekir Phukon Bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Salapen penangan man peng ke dokit hegiding atum chetong don Kehaya tuma phan tangka sika suri cap trophy lepen certificate setame kachetong don aluhi tumari deng pensi pi pajir ponlo adun thonong elake sika suri troxy lepen ke thomanong elake sika suri pho Lapen ajo apor porphainer kepen kacho phapon alun sepo lunsepi Rajasri Saikia lapen Munna Rabha tumpen jumisen alun parjuponsi rarphan aning pangsampon pen mesen pen mai pachunpon Bokajan penananterang Karbiang Long Live Karbi Students Association Bokajan District Committee tumchapatir bi ponsi ningkan isipene phong education to raphan hanjang nangso methang asai hempen bartanglo Pini aru ni pioneer keber ni ada por pioneer keba porpen KSA BDC amaipu Raju Ingleng pen chunbang desoi teron hatum pen ja ponsi bangkri pho tum pen chepengsi education to raphan bartanglo KSA BDC amaipu Raju Ingleng pen kepachini ponke pini pen barsi nini aparman Saint Joseph College along humridamsi ha dakedo students atum pen education alama puthak chingki chingbai paduponji puta pachini pon Bokajan penananterang Karbiang Long Live Pini prime time abirta ke loponsi kang tonilo